našoj ekipi. Dobijemo, tada se u grob uselimo, gde su skupa carevi i prosjeci toga radi. Francisca i da im zahvalimo za našu slobodu. Neka im je večna slava i hvala. Može, kako da ne, može. Treba staviti tamo lepo. Vidiš kako to ali da. Ide govorancija, šta znači moj? Drago mi je da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu, a posebno bih pozdravio najpre goste iz Republike Srbije koji su tu danas došli, prevalili 500 km da se poklone selima ratnika. U Republici Srbiji nema malih i velikih naroda. Postoje samo oni narodi koji mogu ili ne mogu da sagledaju istorijske prilike i neprilike, koji mogu ili ne mogu da prepoznaju istinsku ruku prijateljstva i saradnje susednih naroda. A saradnja i tolerancija su tamo gde su narodi teritorijalno povezani. Ja sam gotovo. Вийдете поклонимо спадемо одничице кај Исуца нашему, вийдете поклонимо склонимо замето Исуца и Богу нашему, кој пребива под заштитом Свејушњега, настиќе се под окрилјем Бога Небеского, Он ќе речи Господу, ти си мој заступник и прибежиште моје, Бог мој, Бог ќе се уздрати, и Он ќе те изводити од ловачке замки, од речи која збунјуе својим плечима, Он ќе те заклонити под неговим окрилјем, стечиќеш поуздање, негова истина окружиće те као штит, неќеш се уплашити ноќне страхоте ни од далеко летитању, ни од ствари која пролази у мраку, ni od nesreći i od besa koji nasaću u podne, pašće 1000 na tvojoj strani, 10.000 tebi sa desne strane, ali tebi se neće približiti, nego ćeš gledati svojim očima i vidjeti odmazdu nad grešnicima, jer ti si, Gospode, pouzdanje moje, postavio si Svevišnjega za tvoje utočište, zlo te neće zadesiti, nevolje neće dostignuti tvoj šator, jer će zapovediti svojim anđelima za tebe da se sačuvaju na svim putovima tvojim. Uzet će te na ruke da se kao ne spotekneš o kamen nogom svojom, nagazit ćeš aspidu i zmiju, zgazit ćeš lava i zmaja, izbavit ću ga zato što se uzde u mene, zaklonit ću ga zato što je poznao ime moje, prizvat će mi, uzvišit ću ga s njim sam u nebu, izbavit ću ga i prostavit ću ga, nastit ću se drugim životom i pokazat ću mu svoje spasenje. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Aleluja, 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 slava tebi Bože, aleluja, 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 slava tebi Bože, aleluja, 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 slava tebi Bože. Миром Господу помолимся. Господи помилуй. Ой, свечный мир и спасение душ наших, Господу помолимся. Господи помилуй. Оставлений, согрешений, во блажении памяти представившаяся, Господу помолимся. Господи помилуй. О, присно памятник рабев Божих, покоя тишини, блажена памяти, Господу помолимся. Господи помилуй. О, простите им всякое прегрешение, волны и неволное, Господу помолимся. Господи помилуй. О, неосужденим предстати у страшного престола Господа, слави Господу помолимся. Господи помилуй. О, плачущих и болезнующих, чающих Христово утешение, Господу помолимся. Господи помилуй. О, отпустися им, Јање Божје објависте и заклани бисте као јагарци и пренети у живот кој не стаи вечни,
sveti mučenici, njega usadno molite da nam daruje oproštaj dugova, blagosloven jesi Gospode, nauči me opravdanjima svojim, koji ste išli uskim putem mučnim i svi koji u životu kroz kao jaran uzeste i za mnom u veri hodiste, pričite, naslađujte se počastima i nebeskim vencima, koje sam vam pripremio, blagosloven jesi Gospode, nauči me opravdanjima svojim. Slikan sam neizrecive tvoje slave. Amin. Нека врагу покоит. Амин. Исправени прищет. Амин. И нас да помилует, яко благи человеколюбец. Во блаженом успели вечный покой подашь Господу совшим рабом Твоим и сотвори им вечную память. Вечная память, вечная память, Jovana, čijim blagoslovem ovde dolazim i bi sakal da poračam, znajte дека денес го празноваме споменот, односно правиме помен за оние кои што херојски го дадоа својот живот, односно не ги поштедени своите животи, за она што е слобода, за она што е чест и достоинство. Нека не бидат секогаш и во нашите животи светол пример, да знаеме дека треба и ние да се бориме со оние сите средства што модерната цивилизација и денешното живење ни ги пружа, токму за она истото, за кое што тие ги дадоа своите животи, за слободата, за чест и достоинството.